بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أما بعد. АллахӀа тӀехьа беркате йолаш гаргало лойлух ва, дий хьона. Амин. Дала укх йоккхача сага а, дий хьона, укхун дог хьастаргдолаш, укхун беркате хургйолаш, укхун нус лойлух ва, дий хьона. Амин. Е, дий хьона, укх вежарий Ӏусмана къонгаш, дий хьона, шоайла барт а болаш, бахар а, лелар а ирзе а долаш, динах ма бий ераш, дий хьона, ламаз долаш, марха долаш нах ма бий ераш, дий хьона. Дала дикача хӀаман тӀа нийса болба ераш. АгӀарехьа хьакхийтта болаш бола нах, е Ганен яхаш, Къурайш а, дий хьона, Сурватан нах ба, баха Карабулаке бахе а. Бусалба наха юкъе, дий хьона, хоза дика да, мо да болаш нах, са бахаш нах ма бий уж. Дала тӀехьа беркате йолаш гаргало лойла. Дала ираз долаш даькъала моттиг йойла. Амин. Шаккха да дага дехке варгвоацаш. Амин. Дала иштта, дий хьона, вӀашагӀкхеташ, бусалба наьха, гӀалгӀай мехка, укх къама бахаш бола, укх мехка бахаш бола бусалба нах барт, нийсача наькъа тӀа барт боаболба. Бусалба наха юкъе зулам леладеш бола нах зулам шоайла гӀолда. Дала е къам ца деза, е бусалба дин ца дезаш вола саг, дий хьона, Дала гаьна воаккхалва. Амин. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала беркате гаргало лойла. Амин.